Bawah nak. Wak nan ujuang lawak ko, tolong nanam kali kujo ni, sek. Dia tu, jatuah urang ko. Jadi, untuk sama-sama memperhatikan kita, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak. Ndak. Ndak, eh. Bajak yang buat mah. Muai itu bacul dak? Hah? Cari lah, godang aja. Maniayo je lah. Banyak aja yang kecil-kecil, ha, ha, ha. Iya, iya. Ndak ado doh.